inclusiun. Quei ei exact il contrari da quei che nus vein ual fatg cun vus, caras aspectaturas e cars aspectaturs. Sche vus veves buc activau ils suttitels, veis vegniu cun nuot digl intro. Vus esses vegni excludi. Anzi. Circa scheia vai adina puspei a ver in tschunavel dalla populaziun. 20% de nus tots vegnin excludi, respectivamein impedi da nies contuorn en ina fuorma ni l'autra. E quei è el mund dalla lavur. Also klar, i dat oz en biars baghetgs de biro, per exempel extra toilettas per soppias de rodas, e è schon super, ne? Ma bein, ins sa naturalmein buc pretender che la tualetta seigi adina silla etage ch'ins ei era sez. Clar, il minus dus ne sche vai là davos la stanza cul plunder da schubergiar. Clar, quei sa lu schon ina gada esser che ei en in baghetg lateral. Quei è buc in problem. Ni? Hurti con la soppia da rodas sur via principala. Also, schi vess per casualità da ver sdremas melnas adattadas per soppias da rodas, è schon eins en l'auter baghetg. Doch super. Ed ei è flot che adina dapli staziuns da tren ein aschia ch'ins sa cun impediment acceder persuls al tren. Denton naturalmente la Retica, neu ch'ins sto pustar sentiu circa in jamna ordavon che vegni lu ei tren adattau e la persuna che sa gidar. Aber ins vul ja buc reclamar. E bu, schi dat per persunas tschoccas romontschas mo ils cudischets da votaziun cantunals en audio. Ils naziunals ston se tadlar per tudestg. Per tudestg! E leu cala il spass naturalmein immediat. In problem che persunas surdas han silmeins buc. Per lezzas datti gia il text. Ok, ok, per activar ils suttitels stuess simplamain far in clic giucau sut silla, silla nivletta ni, ni, ni che nouv che ei è tier YouTube. Schon essas buc pli impedi. Suttitels datti da reminent tier tuttas autras episodas della show e tier practicamain tut ils products da video della SRG SSR. Also, nus vein uss secapescha buc fatg quei tamtam culs suttitels per far reclama per la SRG, ni pils suttitels. Jetzt fuss gie maldiever dil tema impurtont da co nossa societad va entuorn cun impediments. En mintga cas, propi il tema oz ha schon da far empau cul maldiever. Sind Behindertenwerkstätten gerecht? Der Vorwurf schlechte Bezahlung und mangelhafte Inklusion. Kritiker fordern die Abschaffung der Werkstätten. 85 Cent die Stunde, Ausbeutung in deutschen Behindertenwerkstätten. Fair ist anders. In Werkstätten für behinderte Menschen gelten die Fairtrade-Standards zum Beispiel in Bezug auf einen existenzsichernden Lohn nicht. Kritik an Werkstätten für Menschen mit Behinderungen. Es ist ein Dumpinglohnsystem. Oh, 81 senza dura. Quei è gnanc pli dumping. Per 81 raps han ozendi sil pischa i ina brev de ftan giu terasp posta B, nota bene. Ok, la brev va forse aunc neu giu la bassa setmana, aber, aber tuttina, 81 cents l'ura. Ma bein, quei ein cifras ord la tiara tudestga. Ed 81 cents l'ura ei matei ina paga tut normala per in luvrer en in kebab a Berlin ni aschia. Tier nus datti segir buca quei. Also kebab schon, jens datti avunda, aber Extrem niedrige Löhne in der Kritik, Behinderte arbeiten für einen Rappen pro Stunde. Ja, in rap l'ura! Essas oz buc del tot d'udir. Quei en Svizra, je, je. Oft erledigen diese Werkstätten Aufträge, die von normalen Unternehmen in der Schweiz kaum kostendeckend zum selben Preis ausgeführt werden könnten. Laut einem Bericht aus dem Jahr 2019 liegt der tiefste Stundenlohn in solchen Werkstätten nämlich bei einem Rappen. Die Hälfte aller Betriebe zahlt weniger als 10 Franken pro Stunde. Che caussas! Co di mintga affon da siat onns en Bangladesch dapli. Also buc ch'ils affons cheu fadiassen meglier. Also buc en, en miu... Io manegiel el per casa d'in enconuschent da mei. Aber sch'jeu studegiel endretg, sche mass en lez per casa atgnamein nuot pli senza lavur d'affons. Negin che fagess cumissiuns, ni schubergiass, ni rumiass il tschalè per metter tut si surcombras. Ma per l'auter di puspei in giu cun tot, perquei che chi plai al buc co las caussas ein exponidas all'aria freida si sottetg. Las mobilias de lui sez vessen ja in malura, ne? Quei mas in mintga cas tot bo senza lavur bu pagada dils affons. Dad in enconuschent. Aber tuttina, in rap l'ura es tun schon fetg extrem. Da neu ha il bli quei. La cifra deriva oder quei studi ch'au da pliras scolas aultas svizras cun sustegn dil Fonds naziunal. La recerca ha anflau pagas fetg bassas, la pli bassa era in rap l'ura. Mo con ei quella fin finala propi quei in rap l'ura? Vegein il quen. Sch'ins luvrass ina veta entira dad 80 onns, 24 uras il di e quei atras, pia senza far fins d'jamna e firaus, sche vegnessen sin sia meglier 100 francs e 64 raps. 80 onns, 24 uras il di. Gl'entir onn. Quei cun quintau ils dis extra dils onns basiasts. Quat, sia mille francs, quei doch bein empau zatgei, ne? Quei tungess, per exempel, knapp per ina gada vacanzas da skis per ina famiglia pli gronda a Tavau. Ah, ni ch'ins savess bunamein cumprar quella racheta cheu. Bein in flop BMW, che ha si, oh, 330 milli kilometers. Ma ok, 7.000 francs per la lavur d'ina veta entira cun luvrar tras 24 siade forsa schon buca aschi bia. Mo chi sa schon con ch'ins fadigia normalmein en ina veta, ne? Lein pervi da quei mirar con che in rap l'ura dess, sch'ins quintass quei sin in meins. Nus quintein cun 260 dis da lavur igl onn, quei mintgamai cun 8 uras il di per in rap l'ura. Lu partinza quei tras 12 per vegnir sin in meins e voilà. Essas oz buc del tot d'udiu? Gie, total d'udiu. Nus vein dumandau la manadra dil studi che ha anflau quellas cefras, tgi che paghi lu pomai da quellas pagas ridiculas. Della maniau che quei vegni ad esser ufficinas, respectivamein luvratoris protegi en Svizra franzosa. E leu en Svizra franzosa dat il tema da present ualti da discutar. 5 francs par mois pour fabriquer des bougies ou des meubles. C'est le salaire, si on peut l'appeler ainsi, que touchent certaines personnes souffrant d'un handicap employées dans des ateliers protégés. Difficile à croire, et pourtant, le contrat de travail d'un jeune Lausannois publié en début de semaine sur les réseaux sociaux par une connaissance de la famille a suscité une avalanche de réactions, Johan Rittner. Oui, ce contrat, c'est celui de Nathan, qui fêtera ses 18 ans dans quelques semaines. Atteint d'un handicap cognitif, le jeune Vaudois a terminé sa scolarité obligatoire l'été dernier. Au début de l'année, il rejoint l'Espérance, une fondation spécialisée pour personnes handicapées située sur la côte vaudoise. Dans un des ateliers protégés de l'institution, il y effectue notamment des petits travaux de menuiserie, une occupation à plein temps pour un salaire donc de 5 francs par mois. Quei contract ch'ins vesa cheu en in tweet muossa ner sin alv ils tschun francs il meins. Ner sin alv. Also, schon empau in schlieb entuorn las ureglias, na? Da mo schon scriver quei contract han il birolist senza impediment matei fadiau dapli. En certas branschas, dallas qualas ch'jeu sai also propi insumma nuot, vegn ins gia schizun pagaus per dar schlops, e zwar meglier. Eu sai schon wieder tgei branscha che vus patertgeis ussa. Aber jeu maniavel quella cheu. Anvisieren, Maß nehmen und dann tut's ganz, ganz weh. Das ist Competitive Slapping, zu Deutsch Wettkampfohrfeigen, eine Art Kampfsport, der sich seit einigen Jahren bei harten Kerlen in Russland und auch anderswo auf der Welt wachsender Beliebtheit erfreut. Zwei Kontrahenten schlagen abwechselnd. Wer nicht aufpasst, holt sich schnell mehr als einen Satz heiße Ohren. Questo vessen mussà in l'auter lur contracts da lavur. Vus forse in format da televisiun pli interessant. En mintga cas, la caussa tier las pagas extrem bassas en luvratoris protegi ei ch'ellas ein schizun memia aultas. Da lescha no ston ils luvratoris protegi numnadamain finanziar tuttas pagas per luvreras e luvrers cun impediment od il recav dils products ni survetschs ch'els vendan. Ed ils luvratoris protegi cullas pagas incrediblas seigien tenor la manadra dil studi d'anzon era luvratoris che fan products piuttost pauc vendibels. Caussas da lenn coluradas e da quei. I mondi è piuttost per la occupaziun che per la producziun. E schi dat nuot da vender, sche lu datti halt negina paga. Sche ei quei en Svizra. La fin gener han dil reminent las uniuns Inclusion Handicap ed Agil.ch annunziau ch'ins entscheivi a rimnar suttascripziuns per ina iniziativa che savess tut tenor metter a di enzatgei en caussa. Da present resti denton aunc tier las pagas propi extrem pintgas. O spetga, audiu vus a patertgiond. Sper las pagas datti bein aunc l'assicuranza d'invaliditad e sappi Dieus tgei fontaunas da daners per persunas cun impediment. Nus essan bein en Svizra. A vus veis naturalmein raschun. En, en Svizra datti sustegn da differentas uh, cassas. Sper la paga datti la assicuranza d'invaliditad, uh, lu prestaziuns supplementaras e, sch'ins ha pagau en en ina secunda petga, sai era da da leu aunc imports. Mo, vein mira empau pli exact sin tot quei. Faschein in exempel. Ina persuna che ha guadagnà 5500 francs il mais hagi ina dagut dal tscharvè e po suenter mo pli lavurar en in lavuratori protegì. Là gudogna ella enturn 500 francs il mais, pia 5000 francs respectiv 91% pli pauc ch'avant. Ella ha uschia in grad d'invaliditad da 91%. Davent d'in grad d'invaliditad da 70% datti per ella la renta cumplaina. Quant auta che quella renta cumplaina è, dependa da quant che la persuna ha pajà en en la segirada d'invaliditad. Per persunas che han in impediment gia d'uffant ensi èsi da far in auter quint. Per quintar ora il grad d'invaliditad vegn cumpareglià quant ch'ina persuna po gudagnar, per exempel ils 500 francs d'in lavuratori protegì, cun la paja intermediara tenor l'uffizi da statistica. Quella paja munta da preschent a 6.361 francs. 500 cumpareglià cun 6.361 dess in grad d'impediment da 92%. Pia era ina renta cumplaina. Sche la persuna sco qua ha maina pudì pajar en insatge, vegn quella fixada cun 133% da la tariffa minimala da 1195 francs, pia 1593 francs e 30 raps il mais. Silmeins han ils 30 raps vitier. Sch'jeu fussi vas schon buca las massas. Ja, aber dat schon aunc dapli, ne? Sper la renta d'invaliditad datti la paja. Nus giain che la persuna lavura en in lavuratori per persunas cun impediment. En il Grischun èn las pajas en ils lavuratoris per regla tranter 3 e 4 francs l'ura. Prendain pia ina paja realistica da 3 francs a diesch l'ura. Per in pensum cumplain dess quai simplifichar 537 francs e 35 raps il mais. La proxima entrada en las prestaziuns supplementaras. Quellas datti dal chantun sch'ina persuna na gudagna betg tant sco ella dovra per viver. Per quintar ora quant autas ch'ellas èn, quintan ins ensemen ils custs da viver e trai giu las entradas. Ils custs da viver èn custs per ina abitaziun, milli francs il mais, custs per la cassa da malsauns, 250 francs e lura anche ils custs dal mintgadi. Tenor las tariffas actualas da la SVA Grischun èn quai annualmain 20.100 francs per ina persuna che stat persula, pia 1.675 francs il mais. Oz vegn tratg giu las entradas da paja e renta d'invaliditad. Spetga. Also, sche las prestaziuns supplementaras dependan è dallas entradas ch'ins trai eben giu, lu muntass quei alla finala che esch'ins fadigia da pli, datti sut il streh buc dapli, Nico? La paja vegn tractada a moda speziala. Betg l'entira paja vala sco entrada. I dat in pitschen bonus. Quel consista d'ina summa libra da milli francs ad onn ed ins quinta mo dus terzs da la paja resultanta sco entrada. Uschia resultan la finala prestaziuns supplementaras da 1029 francs il mais. Summa summarum dat quei entradas arrundadas da 3160 francs il mais. Oh, also grad ina paga da banca, so quei che bo. Also forse la paga d'ina persuna che schubregia in banca. Also engagiada d'in interprendider secundar, che puspei engagiaus d'in secund interprendider secundar, che lez lavura per la banca. Ni conservegn atgnamain quei quei barista el niev tempel dalla Banca Cantunala Cuera. Mo lein tschintschar dils treis francs a diesch di exempel. Quei zwar bu grad mo ina rablura, aber tuttina buc verructas. 3 francs e diesch l'ura ed il reminent la paga mediana dil Plankis a Cuera cun siu bein puril e las stizuns. Willkommen bei der Plankes Stiftung in Chur. Erwachsene Menschen mit geistigem Handicap finden ein breites Angebot an Wohnplätzen und Arbeitsstellen. Auch der Gutsbetrieb bietet als einer von wenigen Betrieben der Schweiz diverse geschützte Arbeitsplätze. Das Eviva Plankes steht für hausgemachte Gelati nach alter italienischer Tradition aus nur den allerbesten Zutaten. Plankes Stiftung. Leben und Wirken. Gelati? Bu vuliu pagar endretg pil tun el video, ha? Da quei sai da. Oravontut sch'ins ha piperder da far, sco per exempel da producir ils subjectivamein megliers, perquei che è pi favoreivels ovs silla plazza Cuera, ovs regiunals. Na, buc quels menia. Yeah, grazie. Tge che level dir ovs. Sag ja Eier, wir brauchen Eier. Aber weißt du was? Wir brauchen keine Eier. Wir haben Pferdeschwänze. Wie bitte? Ok, yeah, questo stueva segir ina gada vegnir detg, aber nus levan je propi tschintschar sur da tge tut auter. Ja, hei la Madonna! Tongi gleiti cun vos gags pubertars en regia. Nus levan tschintschar sur da ovs da migliar. Tgei? Oh, vus saveis schon che... Oh Diu. Nus levan tschintschar sur da ils megliers, perquai che pli favoreivels ovs ch'ins sa cumprar a Cuera, quels dil Plankis. Venal ella stizun e viva Plankis sil Kornplatz, siat meli Cuera. Oh, audio vus oz a patertgiont. Quei fan reclama in quei video della SRG SSR. Perquei paga jeu bein buca Billag. Che ha il reminent schon da ditg buc pli num Billag, aber negin che sa sco quei ha uss num, ne? E sin quei ditg jeu, oha, quei fuss gnanc curdau si a mi che nus vessen fatg reclama pils pli geils ovs che dat buca da cumprar ella stizun sil Kornplatz cun temps d'avertura denter las nov la damaun e mesa la siat la sera, mobein è aunc per exempel ella stizun sper il bein puril dil Planchi silla via denter Cuera e Domat. Io dico cun perschuasiun, ils pli geils ovs. Also ok, mintgaton ans in pa ovs cun treis tenders e treis pigns. La grandezia variescha un pau pli fetg che tier ils pacs da Migros e Coop. Aber sche ei la veta più interessanta che Coop e Migros. Ni Volk, mai emblidar il Volk. È ina geila stizun, gnanc chi sa. In mintga cas, ils ovs dil Plankis ein propi fetg favoreivels, quei se capescha, e perquei che la entira caussa ei subvenziunada. Ed è perquei che las persunas che lavuran sil bein puril e dellas stizuns han ina paga mediana da mo 3 francs a diesch l'ura. Aber da co ston ils ovs insomma esser aschi bien marcau. Ins vess gie fau dad els in product Max Havelaar ni aschia. E fa da empau dapli. Questo ne savesses du forse eben alzar las pagas per las collavoraturas ed ils collaboraturs dil Plankis. Ma jetzt ei nuota aschi sempel. Lein aunc ina gada mirar igl exempel e far empau termais cul quen d'anzon. Ina persuna che retschaiva ina renta d'invaliditad e prestaziuns supplementaras che gudogna 3 francs a diesch l'ura ha ina paja mensila da 3159,70. Sch'ins dublegiass la paja sin 6 francs e 20 l'ura, dessi 3338,80. Pia var 180 francs il mais dapli. Sch'ins quadrublegia la paja sin 12,40 resultass ina paja mensila da 3742,70. I na dess dentant gia naginas prestaziuns supplementaras pli. Ina paga quatterdobla ed i dess grad ina gada knap 600 francs dapli il meins. Ja, aber da co bu. 600 francs dapli è bein dapli che nuot. Mo eben. Las pagas dil Plankis ston tenor nies sistem gie vegnir finanziadas culla vendita da products e survetschs. Quei vul dir, ils ovs stuessen è esser quatter gadas aschi cars. Tia. Mo, i fuss gie per ina buna caussa, ni? Et ir products locals. Also, buca ils ovs, mobein er il latg e la pigiada ed auter pli. Gest schizun ils gelati. Also, sa propi buca capir co ins sa sco instituziun grischuna sch'ei tras gelati. In mintga cas è bia dallas ingredienzas dil gelato, tot quei ei da cheu. Il plan chi sei hiperlocal, per enzatgi che sta da Cuera. Vive Cuera vagia bu. Ni spetga, il plan chi sei odem Cuera silla via a Domat. Oh Diu. Hai jeu forsa miau ils davos onns mo pli ovs da Domat? Ah na. Domat ha negins ovs. Domat Guess. Ok, vein ina carta? Ah mira. Domat entscheiva also per tier la Val Parghera. A Pialaun eu che schizun il cuolm sa mintgaton fa nuot auter che da stuer render viadò tut che ch'el po, perquai che naven da leu ves'ins las emprimas casas da Domat. Also je, Domat ei gnanc aschi grond. Pubertar, je, io sai. Sto halt ir prau cun Domat. Domat Guess. So uss aber fertig cun Domat. Nus lein gie tschintschar sur dalla inclusiun da persunas cun impediments el mund dalla lavur. En tiara tudestga buia quei tema gia dapi in temps. Oravant tut ils luvratoris protegi ein ella critica. Els contrafetgan alla Convenziun dalla ONU davart ils dretgs da persunas cun impediments. Pervia da quei ha il parlament dalla Uniun Europeica schizun decidiu ch'i seigi da calar cun quels luvratoris ni da silmeins reorganisar els taframein. Ils luvratoris protegi sco els seigien uss impedeschien numnadamain piuttost l'inclusiun che quei ch'els gidien. I va pil suandont. Las interpresas che manigeschan ils luvratoris protegi, quei ei la secunda fiera da lavur, quellas duessen atgnamain mirar che lur luvreras e luvrers van vi ella emprema fiera. La fiera nua ch'ils biars da nus lavuran. Mo ils luvratoris protegi fadigian buns daners cun lur luvreras e luvrers ed hajan pervi da quei negin interess da sperder els all'emprema fiera da lavur. Ils luvratoris hajan piuttost in interess dad impedir che persunas cun impediments mandien dalla secunda fiera da lavur la protegida via l'emprema. Las persunas cun impediments vegnan pia doblamein impedidas. Aschia ch'ins savess dir in also io sai schon che aber quella qualità che das doppelte Hottchen, quei deve esser meglier. Hä? Hü e hot. Ah, hü ei dai e hot ei stop, also duas gas stop. Yeah, ok, aber chi dess capir sche tgei. A vus han las vacanzas fat memma bein. Ha? Tgei? Also, io sai lu grad sta sia di, ne vei, schi, schi plai buca la signoria così. Bien, cheu savess jeu silmeins semplamein aschia sta sia di. Auter che els luvratoris protegi en tiara tudestga, sco ei para. Tier nus seigi quei denton auter ei num da persunas dil fatg el Grischun. Ins fetschi tot il pusseivel per che luvreras ed ils luvrers sappien ir vi ella emprema fiera da lavur. Quei funcziuna denton mo, sch'i dat era avunda plazzas da lavur adattadas ella fiera da lavur primara. Hallo zusammen, mein Name ist Sander Fancoli und ich habe eine Einschränkung und IV und dank Profil arbeite ich hier in Passugg und möchte euch zeigen, was ich den ganzen Tag so mache. Sandro Fancoli arbeitet vor allem in der Logistik. Sein Chef Urs Schmid gibt Anweisungen, welche Lieferungen anstehen. Eigentlich bezieht Fancoli IV-Rente. Wieso arbeitet er trotzdem? Ich bin gerne einer, der schafft und auch die Leistung möchte bringen, für das sie verdienen. Und gefällt es Ihnen da? Mir gefällt es sehr gut, ja. Sandro Fancoli, ein gutes Beispiel für sinnvolle Arbeit neben der vollen IV-Rente. O bein flot, ha? Plazzas sco quella cheu da Passugg, ins nomna ellas dil reminent plazzas integrativas. Quellas datti perquai che interpresas privatas sco ebbe la Passugg creeschan ellas. Ah, je. Interpresas privatas sco ins enconuscha ellas. La carezia proximala incarnada. Ni? Insgesamt wird den Beschäftigten beim Prozess der Wiedereingliederung bewusst gemacht, dass nicht die Arbeitgebende sie als Arbeitnehmende brauchen, sondern umgekehrt. Bei fehlenden gesetzlichen Verpflichtungen ist jedes noch so kleine Engagement vermarktungsfähig und potenziell imagefördernd. 66% der Unternehmen würden die Einführung einer besonderen Auszeichnung für Unternehmen, die sich vorbildlich bezüglich der Eingliederung von beeinträchtigten Personen verhalten, begrüßen. Oh je, dai ina medaglia schi fan ina gada zatgei. Ni in biscuit. Ma tai schon. Mo la caussa è eben empau ambivalenta. Sch'ins dumonda per exempel tier la Pro Infirmis Grischun, sche lu tuni tut auter. La Pro Infirmis ha da controllar per incarica dil cantun, sche las plazzas integrativas che vegnan offeridas dallas interpresas ein dignas dil sustegn finanzial dil cantun. E las persunas dil fa dalla Pro Infirmis dian eben ch'ins entaupa interpresas fetg engaschadas ed ei detti bia bunas experientschas. Ma, also lu paren bein da far endretg las interpresas, silmeins quei. Aber stopp, clameis vus uss puspei. Dil reminent il medem che jeu clomel è adina suenter ali bus Fucur, sche la la gaillardia de di suenter il Sommerau vinavon en direcziun da Domat. Domat. Dis. Aun in Domat, silmeins drei stoi schon esser, ne? Aber stopp ussa, ne? Et aber stopp, haveis è vus enzon clamau cun buna raschun. Fuss buc plitost il cantun obligaus da far enzatgei en caussa plazzas integrativas? Bein bein. Il cantun ei obligaus da crear ina purschida en quei senn. Quei che sto lu propi vegnir fatg e quei che vegn lu ei fatg ei denton mo cussegliaziun sco job coaching ni cussegliaziun dallas interpresas e sustegn finanzial per las interpresas che engageschan persunas cun impediment. I para denton da funcziunar gnanc inaga aschi mal. Quei cheu ei il svilup dil diember da plazzas integrativas ils davos 22 onns. Dapi lu sustegn il cantun da quellas plazzas. Ed ins vesa ch'il diember da plazzas integrativas ei creschius pli fetg en quei temps ch'il diember da tuttas plazzas total el Grischun. Also en relaziun. Bein flot. E quei muossa ch'il sistem che nus vein da semplamein schar far las interpresas privatas, che quel funcziuna. Fa gie negin senn da star neu e sfurzar las interpresas. Na, na, nus fagein en Svizra tut senza pressiun ed ei vegn super. Ni? Ma ina macla datti schon. Sch'ins mira contas plazzas integrativas ch'i dat, cumpriau cul total dallas plazzas el Grischun, lu eisi mo grad ina gada 0,06%. E quei ei schon buc grad bia. En tiara tudestga vesa quei per exempel auter. Leu ston las interpresas cun dapli che vegn emploiai engaschar tenor lescha persunas cun in impediment in tec pli grev. Silmeins 100% dil persunal sto esser persunas cun impediment. Sche buc, sche datti in castig, ina multa. Clar, biaras interpresas pagan il castig enstagl d'engaschar ina persuna cun impediment. 2022 eran perquei tuttina emploiadas 1,14 milliuns luvreras e luvrers cun impediments en interpresas tudestgas, quei che corrispunda a 2,1% da tuts emploiai. Aschia ch'ins astga dir, il sistem tudestg, exact, quel che vegn criticaus dad UNO e Parlament europeic, il sistem tudestg, ni silmeins la part integrativa da lez, funcziuna meglier ch'il sistem svizzer. La torta para da funcziunar meglier ch'il biscuit. Aber forsa duvrein nus ni torta ni biscuits, mabain simplamain ovs. Ovs da crear plazzas per persunas cun impediment. Ovs per dapli inclusiun. El mintga-di, e gie, jeu manegiel, è la integraziun en scola che vegn bain savens criticada. Perquai che sch'ins emprenda d'enconuscher persunas cun impediment schon en scola, sche lu se normalisescha bia. Nus duessen pia forsa far sco ils Tudestgs. Eier! En quei senn mai a cumprar ovs. Sche vus essas a Cuera, da co cumprar ils ovs el Plankis e da co lu grad ombra speras vi tier la stizun di Jargo e da co beiber ina gada in Heineken. Ha? Heineken? Tge, Heineken. Heineken engascha persunas cun impediments. Also via Iago. Ni sche pir plai bo de co beiber in pa zucker. Ni dus, ni treis. Ja, normalmein savess ins schon far quei. Ne? Jawohl. Quei cheu ei dil reminent stau l'emprema episoda da Staffla 2 dalla show. Da co Staffla 2? Jeu hai niev tschierp. In che vesa zwar auch sco'l vegl, aber el duessi far in tip pauc canera pil microfon, also quei cheu. Ah, yeah. Cos'ei? Staffla 2, niev tschierp. Tschüss.